Maen nhw'n rili ysgafn. Dyn nhw ddim mor drwm a bod nhw'n edrych. Aled, dwi'n gweithio fatha swyddog ar yr elfen mentro Llwyddo'n Lleol. Dwi'n cael gweithio fel lot fawr iawn, pobl ifanc, talentog, pobl galluog ofnadwy yn y swydd yma. Wedyn dwi'n lwcus ofnadwy yn cael gweithio efo jyst y talent yma sgynnon ni yn ardal Arfor. Y syniad tu ôl heddiw oedd creu diwrnod oedd ar un llaw yn dod â pobl at ei gilydd, oedd yn rhannu diddordeb, ond hefyd yn sbarduno syniadau newydd. Da ni wedi bod lwcus, da ni wedi cael criw neu llond llaw o bobl ifanc talentog ofnadwy yma heddiw. A wedyn drwy hynny wedi gallu i cyflwyno nhw i arbenigwyr, cyflwyno nhw i siaradwyr gwadd profiadol. Gafon ni gychwyn y diwrnod efo Tom Owen o gwmni Swig Smoothies, a mi nath o rannu rhywfaint ar ei hanes o'n sefydlu y busnes a ffordd nath o datblygu'r busnes yna o jyst gwreiddyn syniad yn rhywbeth mae o rwan gallu weithio arno fo bron iawn llawn amser. Yr un peth cael stori wych gan Carwyn o gwmni Padlo sydd nath o droi rhywbeth o'n ddiddordeb yn gwmni sy'n mynd i gallu gweithio o rwan, gallu mynd â criwiau allan ar llynpadan yn wythnosol, gallu datblygu diddordeb yn fusnes. Mae Simon Jones o'r barnoriaeth Awyr Agored di ymuno efo ni i drafod rhywfaint nid yn unig i brofiadau fo yn gweithio o fewn y diwydiant, ond hefyd chydig bach mwy ar y cyfleoedd sy'n bodoli o fewn y sector i'r bobl ifanc yma yn Ynys Môn yma yng Wynedd. Felly, da ni wedi cael amrywiaeth o ran profiadau, amrywiaeth o ran arbenigedd, ond yr un di'r negas dwi'n meddwl ar draws y tri, sef bod Arfor yn rhywle lle mae posib mentro, lle mae posib mynd amdani, datblygu syniad neu i ddilyn rhyw drywydd, os ydy'n ddiddordeb, os ydy'n hobi, bod y cyfleoedd yna yn bodoli yn Arfor i fentro, i fynd amdani. Dwi wedi mwynhau siarad efo pobl newydd, dysgu am busnesau pobl eraill, sut maen nhw wedi dechrau wneud y busnes. Dwi wedi cael hwyl yn wneud y paddleboarding hefyd. Nes i ddysgu sydd wedi sbinio yn troi mewn 360s, ia, ar cefn y paddle. Dwi wedi dysgu gemau newydd, rock, paper, scissors, ti symud yn ôl ymlaen. A hefyd athyn ni'n gwneud tren efo paddles pawb. So, na, oedd amser da. Dwi'n meddwl, y gobaith mwyaf ydy bod nhw'n gadael yn hyderus bod Arfor yn gallu cynnig yr cyfleoedd yna iddyn nhw. Da ni'n dall bod bobl yn mynd i gymryd penderfyniadau gwahanol, beth bynnag ydy'r rheswm tu ôl hynny, ella bod nhw eisiau mynd i rhywle i chwilio am brofiadau newydd, i chwilio am sgiliau newydd, ond bod nhw wedyn yn sylwi bod posib dod ar sgiliau yna yn ôl i Arfor yn un peth, neu os ydyn nhw'n penderfynu nad ydyn nhw eisiau gadael a bod nhw'n sylwi bod yna gyfleoedd yma, y gyfleoedd digonol yma'n barod i'w cadw nhw yma. So ni wrth yn boddau yn gweld hynny, ond eto criw ifanc ydyn nhw. A mae jyst gweld pobl ifanc yn dechrau meddwl rhywfaint am syniadau sa'n nhw'n gallu ddatblygu. Na, hwnna dwi'n meddwl sydd wedi taro fi, hwnna yn sefyll allan ar ôl heddiw. Gweld pobl ifanc yn dechrau meddwl allan her ma beth yw diddordebau nhw a sut fedra nhw defnyddio'r diddordeb yna i greu rhyw syniad, rhyw fusnes o ymgylch. Siarad efo gwahanol pobl sydd wedi creu busnes eu hun. A deud hanes nhw o'r cychwyn, reit y cychwyn, i lle maen nhw wedi dod i ŵan, pa fath pethau maen nhw wedi gwneud, sut maen nhw wedi gallu gwneud o, a jyst sut maen nhw wedi gallu bildio fyny yn diwedd i gallu gwneud be maen nhw'n gwneud ŵan. Nath Thomas Swig dod i siarad amdano ni sut nath o meddwl amdan busnes o, sut nath o dechrau a wedyn datblygu pethau newydd. Ia, nes i rili mwynhau dod i'r diwrnod agored efo Llwyddo'n Lleol. Nes i mwynhau y sgwrs efo Tom, efo Swig Smoothies, ia. Nes i rili mwynhau hwnna a sut nath o gychwyn yr eventer yna chi. Yn wedi gweld rhywun ifanc o Gogledd Cymru, dwi'n teimlo fatha busnes fy hun, neu cychwyn rhywbeth, a gweld lle mae hwnna'n mynd o fi ydy'r peth gorau fi wneud yn bersonol. Ges i wadd i ymuno efo criw Llwyddo'n Lleol ar gyfer i diwrnod Awyr Agored yma yn Llanberis, a felly dwi wedi bod yn trafod sy'n nes i ddechrau busnes padlo, stand-up paddleboarding, a fi roes i sesiwn i griw o'r bobl ifanc ar y dŵr pnawn 'ma hefyd. Oedden nhw wedi mynd o dechreuwyr llwyr i fedru sefyll, padlo gwmpas y llyn a wneud rhyw droiadau, a wedi dysgu llawer o sgiliau fyswn i'n dweud. Mae cynnal yr sesiynau ar y dŵr yn ail natur i mi bellach, ond beth sydd wedi bod yn braf i mi wrth drafod efo'r bobl ifanc heddiw ydy mod i wneud i mi adlewyrchu pryd nes i gychwyn be dwi wedi ddysgu, a gobeithio di ysbrydoli nhw i feddwl
ydy o peth gorau i ddechrau busnes, a beth yw'r opsiynau eraill, beth yw'r pethau sydd angen ni cysidro wrth gychwyn busnes. Megis enghraifft os di rhywun yn gweithio'n llawn amser ac yn rhedeg busnes ar yr ochr, ar ben hynny i gyd. Ond mae wedi bod yn braf trafod efo nhw a gobeithio agor i llygad nhw o weld dyma beth sgynnon ni yn yr ardal yma yng Ngwynedd. Da ni'n byw ymysg gweithgareddau Awyr Agored a gobeithio bod yr sesiwn blasu maen nhw wedi cael pnawn 'ma a yng nghefndir i yn stori o gychwyn padlo wedi rhoi syniadau iddyn nhw hefyd.